Nihin zingka ah ka rel hngami Baibal cacang cu atu kan Khrihfabu nih kan taarmi Baibal cacang hi a si. Matthai darruk caang kua in caang hra tiang hi ka rak rel ta lai. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak na tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. A thei hngalmi nihin Baibal ka rel i a theimi vialte Bawipa nih nan thinlung chungah rian rak ṭuan ko seh. Amen. Pathian thangṭhattu kan fale nan cungah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. A hmasa bik ah a nungmi kan Pathian damnak a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. A pahnihnak ah cun hi bantukin LBC Khrihfabu ah thawngṭha chim dingin a kan sawmtu Kawl holh in cun a phah teng o saya a mi teng o saya mah ti si i a phah teng o saya le rianṭuan hawi nan dihlak cungah ka ra lawp rero timi kha chim ka duh fawn. Nihin hi kan tlangtar a simi na pennak tlung ko seh timi in thawngṭha chim ding ah hin kai tim tuahmi cu a si. I Mah hi Baibal cacang hi kan zapi te kan theihmi a si. A bikin zarhpini chim te opening hymn kan sak kho in cun Bawipa thlacamnak hi kan peh tawn i baihat in kan ngah dih lai. Kan ngakchia lio ah hin mah hihi baihat in kan ngah lo si ahcun ka pa nih zanriah a kan pe lo. Mah ruangah hin baihat bakin chet kha si i baihat in rawl ei hlan ah hin kan zapi te kan dir i mah khakha kan chim. Kan chim hnu ah hin ka pa nih hin thla cam i zanriah hi kan ei tawn. I atu zong ah hin Laiholh in baihat ka ngahmi le atu Laica i Baibal ca ka relmi hi a tlawm tete ai dangmi tete ka hmuh. Asinain a sullam ai khat ko. I mei hi thlacamnak hi Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si. Mei hi chungah hin dal thum a um. Maw a pai tong bai hi zaangfahnak nawl kan duhmi cu keimah hi atu Kawl Khrihfabu ah hin rian ka ṭuan tikah Laiholh hi kai harh ngai cang. I Laiholh kai harh tuk tikah Kawl holh ka chim sual si ahcun a ruam a kai tuk. Zei ruangah dah Lai nih Kawl holh a chim timi kha ruah lo tein aw a sining nih a phan lo ti tu in rak ka ruat piak u law timi te kha chim ka duh fawn. I atu mi hi Jesuh nih a kan cawnpiakmi Bawipa thlacamnak ah hin a pai tongmai dal thum a ummi a pakhatnak cu atu kan chimmi vancung khua ummi kan Pa na min upatnak um ko seh na pennak tlung cang ko seh vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh timi hi a pai pakhatnak si i hi nih hin zeidah a kan cawnpiak timi cu kan biakmi kan Pathian a sining Pathian kan biak tikah zeitin dah Pathian hi a lianngan i zeitin dah Pathian nih a thianghlim i Pathian kan thangṭhat lai, Pathian kan biak lai timi kha a kan chimh. Mah cu ahcun vancung khua ummi kan Pa tiah a timi ah hin atu chan ahcun cheukhat nih cun kan pa ti cu pa lawng si cu a ṭha lo tuk i vancung khua ummi kan parents no parents vancung khua ummi ka nu le ka pa tiin chimmi zong khi an um ko. E a zei a va si paoh hmanh tah mah hi vancung khua ummi kan pa timi nih a kan sawhmi a kan chimhmi cu relationship hi a kan cawnpiak. Mah relationship cu zeidah a si? Pehtlaihnak hi pa le fa, nu le fa in pehtlaihnak a um. I sawsawh piin kan i pehtlaih lo. Mah ruangah mah hi kan chim chim te, mah hi thla kan cam chim te, keimah hi Pathian fapa ka si, keimah hi Pathian fanu ka si timi kha theih ding. Mah cu kha Pathian fa ka si ti, Pathian fanu ka si ti mah ka taktak si ding. Mu taktak ti cu phaya tangdami siseh ဖြစ်ရမယ်။ ဘုရားသားသမီး စစ်စစ် မဟုတ်လို့ရှိရင် မဟေ kan thlacamnak hi amah sinah khin a pha lo. Mah ruangah hin mei hi thla kan cammi nih a kan sawhpiakmi cu tipil kan in tikah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah ka thinlung chung in ka zumh i ka hmurka in ka phuan timi kha ပြန်ပြီးတော့ သတိရရမယ်။ Mah khakha kan theih ṭhan kha a hau. Mah lawngah khan mah hi thlacamnak hi hmual a ummi tuah ding zongah khan kan duh chihmi kha a si i Thiang Thlarau Pathian fa simi paohpaoh nih hin kan chungah hin Thiang Thlarau a um. Mah Thiang Thlarau nih hin rian a ṭuan ve i kha atu na pa sinah bia na chim, na nu sinah bia na chimmi hi tuah awk dakaw a si cu. Makha chim sawsawh lawng in chim ding a si lo cu timi te kha a kan cawnpiak fawn. A pahnihnak, dang hnihnak ah a kan cawnpiakmi cu zeidah si tiah cun nifatin te kan herhmi hi nifatin te kan ei hngami, kan din hngami vialte nifate rawl ra kan pe ko sawh tiah kan timi kan Pathian nih hin kan herhmi a theih. Kan Pathian nih hin kan duhmi nakin kan herhmi he a kan pek tawn i mah hika hin Jesuh nih a kan cawnpiaknak ah Bawipa nifatin te rawl ra kan pe ko sawh tiah a ti. Nifatin te sui ra kan pe ko sawh, ngun ra kan pe ko sawh tiin a kan cawnpiak lo. Mah nih a kan cawnpiakmi cu Pathian fa simi nih cun ရောင်ရည်တင်းတိမ်တဲ့ စိတ်ရှိတယ်။ Lai holh in ရောင်ရည်တင်းတိမ်တယ် ti cu ka thei lo i ka thei ti lo. A hlan ah cun ka rak thei ko i atu hi ka thei ti lo i mah sining ah khan i lungsak khi လောဘမကြီးဘူး ကွာ။ Rawl kan ei zongah khan mah hi ka zaang si ah khan cun mah kha kha zan riah thai tuan ca kai chiah lai timi lungput ngeih lo ding ah hin Bawipa nih hi a kan cawnpiak i vawlei cung na nun lio ah hin na herhmi vialte Bawipa nih an pek lai. Mah kha kha kan thinlung chungah kan na theih ding kha si. Pathumnak ah cun zeidah a kan cawnpiak ti ahcun na pennak mu a donghnak i thla kan cammi kha makha vialte na pennak vialte kha hi vawlei ah um ko seh, a zungzal in hmun ko seh tiah kan timi kha Bawipa a pennak cu, Bawipa a sinak cu, Bawipa Pathian a ṭhawnnak cu zeitik hmanh ah a dih lo i zungzal in zungzal a um lai timi kha a kan cawnpiakmi cu a si. I mah khan tukum kan tlang tar kan lakmi cu na pennak tlung ko seh timi te kha si kaw. Na pennak tlung ko seh kan ti tikah mah hi Bawipa thlacamnak i a maru taktak, a laifang taktak, a central taktak le Kawl holh in cu bahu chama bahu chama taktak hi na pennak tlung ko seh timi hi bahu chama taktak a maru cu a si. I ma cu na pennak tlung ko seh timi in ai peh rihmi te hi cu vancung ah na duhnak a tlung bantuk a tling bantukin vawlei cung ah hin tuah si ve seh ti khi si i vancung ah hin zeitin in ah Pathian duhnak a tlung kan ti si ahcun vancung ah vanmi nih hin Pathian an thangṭhat ning kha Isaiah 6 kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi a si. A thiang, a thiang, a thiang tiah Pathian kha van bu, vanmi bupi nih khan an thangṭhat. Mah an thangṭhat tikah hin Bawipa nawl an ngeih. Bawipa nih fialmi rian hi al lo tein chechin chechin cu Lai holh in Rianrang tein Bawipa a hnu ah ka ṭuan te lai ti si loin atu ah makha tuah ti ahcun liklak ti thawh i an ṭuan. Bawipa duhning tein khua an sa i Bawipa nawl an ngei timi kha si. Vanmi cheukhat Bawipa nawl ngei lomi pawl kha kan theih bantukin Isaiah 14 chungah khan vanmi mutau cie van arfi ti si maw mah van arfi mutau cie kha Bawipa nawl a ngai lo. Bawipa Pathian bantukin ka ṭhut lai, Pathian bantukin nawl ka ngeih lai, Pathian bantukin ka um lai, Pathian bantukin ka uk lai timi nga keimah timi veiruk kheng in a thinlung chungah a um tikah a tangah khan atu ah an thlak i Satan tiah kan auh hna. Hi vawlei ah hin Satan tiah auh si i mi hi Satan timi min zong hi ka duh rero. Zeitin in ah ka duh ti ahcun seh a hmang i tan a hmang ti si e. Mu Pathian bia nan ngaih lo si ahcun seh i tan thlo lem kha si tikah khan a min te zong hi a ṭha rero i makha Satan timi kan thei chim te Pathian bia ka ngaih lo si ahcun ka seh lai i a ka tan lai timi te kha theih peng dingah khan a si. I vancung ah na duhmi a tling bantukin vawlei cungah tling ve ko seh. Tlin ding ah hin atu Bible ca ka relmi te hi a ṭha ngai i vancung ah na duhnak an tuah bangin ti seh. Vanmi nih an tuah, an zulh, an ngaih bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Pathian zumtu hna, Pathian fale hna nih hin tuah si ve seh ti si. Na pennak tlung ko seh ti ahcun ṭhutbu in a tlung lai lo. Era mi ram hmat Sutang ye nung ne a tlung lai lo. Tuah a hau. Makha tuah ding caah hin tukum hi kan tarmi cu a si i hi vawlei ah hin zeidah kan tuah lai? Vanmi nih Pathian bia an ngaih bantukin Pathian bia nawl ngaih ding. Keimah timi lungput ngeih lo ding. Mah cu kho in Bawipa kha zum i Bawipa kha i bochan ding. Cun Bawipa duhning tein dingfel lairul ti si maw kan Laiholh kan chim tawnmi kha ka pa nih thla cam ah a chim tawn i atu cu ka philh pah cang. Bawipa nang cu miding na si, nang cu dingfel na si i dingfel zei a ti dik ma? Dingthlu lairel Pathian a si bantukin kan nunnak ah hin dingthlu lairel sining le Pathian hi dawtnak a si tikah pakhat le pakhat i dawt ding hi tuah si ve ko seh ti tikah hin Pathian pennak tlun ding ah hin tuah ding a si timi te hi kan tlangtar hi tuah ding a si timi tlangtar te hi thei ding ah hin a herh. Na pennak timi cu Pilat hmaika ah khan Jesuh kha nang cu Israel siangpahrang na si maw? Na pennak cu khuazei dah um ti tikah a si ko tiah a ti. Vancung pennak timi hi khuazei ah dah a um tiin kan chim tikah Jesuh zong nih a ti kha Luka chungah khan mitin hmuh khawhmi a si lo. Kan thinlung chungah a um. Farasi a cheu nih Jesuh cu zeitik ah Pathian pennak cu a tlung lai tiah an hal. Annih nih Anih nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo ti. Hmuh awk in a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh hika ah hin a um hi khika ah hin a um khi an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu ti. Pathian fa na si si ahcun Pathian pennak hika ah hin a um. Makhan na theih lo si ahcun Pathian fa ka si nak kha ပြန်လည်ပြီးတော့ဆင်ခြင်ဖို့လိုတယ်။ပြန်လည်ပြီးတော့သုံးသပ်ဖို့လိုတယ်။ Ruahṭhan kha a hau. Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu. Atu na i tuah ding ka timi kha dawtnak tuah ding, toidornak tuah ding, Pathian bia he ai kalh mi vialte kha tuah lo ding. Nihin ah Pathian pennak tlung ko seh kan ti i Cun atu kan pumh hnu ah hin seminar kan tuah lai tiah an ti i hihi seminar hi a ṭha rero lai. Lai nunphung le Khrihfa phung cuai zei si cu cuaichunnak cuaichunnak ချင်းတွေရဲ့ယဉ်ကျေးမှုနဲ့ဒီနေ့ခရစ်ယာန်တွေရဲ့သွန်သင်ခြင်းဓမ္မနီလန်းကြောင်းမှန်ကန်သလားမမှန်ကန်ဘူးလားဆိုတော့ချိန်ခွင်ထဲမှာထည့်မယ်လို့ကျမတို့ထင်တာပဲမခခအစလိုက်စာဟင်းအမှန်လုံးမီပုတ်ပုတ်စုနပနာတွင်းငါပထီယန်ပနာတွင်းငါဟင်းမေဇောငယ်အန်တော်မီအစရွာတက်ကတကော E Bible ca chungah a mana bia ah nu hna zeihmah an rel lomi kha Pathian nih a duh lo. Makha nu zei rel lonak kha kan tuah ti lo si ahcun Pathian pennak hika he a tlung tinak kha si. Mah khakha atu hi Kan Khrihfabu keimah zong nih hi kan ngai tuk hna. A dang ah khan rian ka ṭuan tikah hin mang ka manh ah hin hika lawng hi ka manh tawn. Atu ka ṭuannak ah hin mang ka manh rih lo. E aho nan si timi hi cu ka thei ti hna lo. A hlan lio i Sunday school an rak kai i Bible a relmi Joseph hna hi atu ah ur u zei rual ah na um cu? Rual u ah khan a um i hla a hruai cang. Mah tikah khan atu hi mithar lawng te nan si i a hlun deuhmi khi cu kan thei hna i a thar cu kan theih lo hna nain mei hika cu ka Khrihfabu a si, mei hika cu ka mother church a si timi hi ka lung chungah hi a um tikah hin zeidah an tuah timi hi a zungzal ka ngaih peng hna. I nihin zongah na pennak tlung ko seh timi seminar hi an tuah lai caah hin nan cungah kai lawm timi te kha chim ka duh. I a ruang cu Rom 14 17 ah Zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh in ruat u. Makhakha Matthew 6 33 ah khin a um. Zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh timi kha a biapi ah chia u ti kha si. Atu ah Pathian pennak cu Rom 14 17 ah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh. Pathian pennak cu zeidah a si ti an in hal hna si ahcun hika i Bible nih a lehmi cu Thiang Thlarau nih a pekmi daihnak cun Thiang Thlarau nih a pekmi dinfelnak, Thiang Thlarau nih a pekmi lawmhnak cungah khan makhakha Pathian pennak cu a si ti si. Pathian pennak khuazei ah dah um kan chungah a um. Pathian Thiang Thlarau nih an pekmi dinnak na ngei maw? Na ngeih si ahcun pennak na chungah a um. Pathian pekmi daihnak kan thinlung ah a um maw? A um ahcun Pathian pennak kan sinah a um. Thiang Thlarau nih a kan pekmi lawmhnak a um maw? Mah bantuk kan chim tikah hla pakhat te Kawl holh in an sakmi si. Kawl holh in ka chim ta lai mu. ဘုရားသခင်ကောင်းမြတ်တယ်လို့ဝန်ခံနေတဲ့အချိန်မှာ ဝမ်းနည်းခြင်းတွေကြုံရတယ်။ဖျားကိုချီးမွမ်းတယ်လို့ခေါင်းကိုမော့ပြီးချီးမွမ်းနေတဲ့အချိန်မှာကြေကွဲခြင်းတွေကြုံရတယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာကိုရောရဲ့ညီသက်ခြင်းနှလုံးသားထဲမှာရှိပါစေတဲ့မခတ်လာခါတေချူလက်စကထျံလောအဗျာကငိုက်တုံအမဗျာတေခါပင်နာပထျံပင်နာကန်ချုံအအုံလေအုံလောခါမဘတုထီကန်တွန်တိခါဘွေပါနထဇီယဟေကန်ထန်ထတ် Bawipa, God is good at all time kan ti lio ah hin ruah lo tukin ngaihchiatnak zong kan ton khawh, zatlaknak zong kan ton khawh. Mah bantuk a tlak lio ah hin Bawipa na ka pekmi daihnak ka chungah a um. Zumhnak in kai lawm, ruahchannak in kai lawm. Zeitik na ta ka caah thil ṭhalo na tuah bal lo. Ka caah na tuahmi thil nihin ah ka mitthli a tla ko nain lawmhnak a si lai timi Bawipa na ka theihter timi na chim khawh si ahcun kan chim khawh si ahcun kan chungah Pathian pennak a um. Pathian pennak tlung ko seh timi kha a si. E Pathian pennak tlun dingah atu nai ah tuah hngami ka tuah tuah hngami tete ka chim lengah hin zei hi dah a biapi tein pakhatnak ah Pathian pennak kan thinlung chungah tlun dingah kan innchungkhar chungah tlun dingah kan Khrihfabu chungah tlun dingah a pakhatnak nangmah hi Pathian fa si taktak dingah hin a herh. Kawl in ka chim ta lai. ဘုရားကျောင်းတက်လို့ခရစ်ယာန်ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး။ဆုတောင်းလို့ခရစ်ယာန်ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး။ချင်းဖြစ်လို့ခရစ်ယာန်ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး။ Bawipa nih a ka khamh. Kei cu misual ka si. Sual man cu thi a si. Ka thih nakhnga Bawipa nih Calvary tlang ah keimah kusa a thi. Nithum ni ah Bawipa a tho ṭhan. Mah a tho ṭhanmi Bawipa cu ka thinlung taktak in ka zumh caah atu ka pum hi vawlei a si caah ka chiah tak lai i ka nunnak hika i a maru ka thlarau Bawipa sinah a kal timi na zumh taktak kha a hau. Mah kha Pathian fa si taktak kha si. Mah pakhatnak kan si a haumi kha a si. Mah ruangah cun, mah ruangah cun atu ah Laimi, Laimi kan miphun hawi hna nih an ka ti. Nizan, nizan tiang atu hi MCC i vei 90 nak i tinlung cu kan tuah liopi kha si. Nithum chung kan tuah. Ka dam pah lo tikah khan Zoom in nikhatnak ka kai. Nihnihnak ah ka pum in ka va kai. Nithumnak ah cun Bible study pek ding ka si i ka pum in ka va kai. Nihin hi peih puai a si. Macu ah cun Laimi a si lomi nih hin macu an ka an ka chimhmi mu E sayama ကြည့်လိုက်တဲ့အားလုံးကချင်းနေကြီးပဲချင်းနေမှာ Presbyterian ဆိုချင်းနေ Methodist ချင်းနေ Independent Presbyterian ချင်းနေမရချင်းနေဟာအခုရောက်လာတဲ့ဟာတွေကတကယ်ကရင်နည်းနည်းလေးကချင်ဆိုရင်တယောက်နဲ့တပိုင်းဆရာမတို့ရဲ့ချင်းတွေကိုဘုရားသခင်က thluachuah an pek hna an hman tuk hna tiah a ka ti. I mah ahcun ka lung ah a chuakmi cu aw ka miphun hna Bawipa nih a cawisan hna tiah miphun dang nih an ruah lio ah cawisantu kan Pathian an philh sual lai ti hi ka lung ah a um. Cawisantu kan Pathian a pennak kha kan chungah a um maw? Kan innchungkhar ah a um maw? Kan biakinn ah a um maw? Kan biakinn leng ah khan Pathian pennak kha kan kauh maw? Kan kalpi maw? Timi kha ka lung ah hin ruah tiah a chuak. Laimi cheukhat Bible ca rel lomi Laimi tampi kan um. Thla kan cam ah le hallelujah ya amen e kan ti. Thawngṭha kan chimmi a tang in amen amen an ti. Zei kan chim an thei maw ka thei lo amen an ti tuk. Ve ve biakinn pakhat ah ca amen an ti tuk i amen a tampi in chim hlah u. Khi ka lung a buai ka ti. Zei ka chim ma dah amen nan rak chim cio i nan chim nan lung ah khan Bawipa nih bia an ruahmi cu ka theih ve ko i na aw chuah lo tein nan thinlung chungin amen Bawipa kai lawm tiah aw chuah lo tein chim u ka lung a buai tuk cang ka ti. Chim duhmi cu thla kan cam a ṭha, Baibal kan rel a ṭha, amen kan pek a ṭha, kan thinlung taktak chungah Bawipa pennak um maw? Makha kha i ruat ding bak kha a si. Bawipa pennak kan thinlung ah um seh. Um dingah a pakhatnak ah Pathian fa taktak si kan hau. A pahnihnak ah Pathian fa simi paohpaoh nih cun vancung ah na duhnak a tling i an tuah bantuk tein hi vawlei ah tuah si ve seh ti si. Pathian fa simi taktak nih cun Pathian duhning tein kan nung. Pathian he DNA sit a um te lai. Atu hi ka pa fa ka si maw timi kha ka pa he DNA kan sit ahcun okay 99.99 a si lai. Nihin ah Pathian fa kan si kan ti i Pathian he DNA kan sit tikah 1.1 ပဲရှိရဆိုရင်နော်တကယ်ဝမ်းနည်းစရာပဲနော်99.99 ka pa fa ka sining hi a mak rero. Ka thin a tawi tuk. Ka pa a thin tawi ning hi hmuh mat a si lo. A thin zong hmuh a si lo. A thin a tawi rero. Sweetie ti a sin ka phan rih lo si ah khin cun sik kai huah cang. Lam ka kal i mi cheukhat nih sayama ဝတ်ထားလိုက်တာတော့လေမြန်မာဆန်ဆန်လမ်းလျှောက်ရင်တော့ယောက်ျားကြနေတာပဲလမ်းကကလေးကပါလမ်းကလမ်းတကကလအruang cu ka pa fa ka si caah a si. Nihin ah Pathian fa kan si kan ti Pathian lungput zong ngeih lo. Pathian kal ning zong kal lo, Pathian kut zong ngeih lo, Satan nih seh i tan si ahcun kan buai tuk lai. Makha bak kha i ruat ding kha si. A pahnihnak ah Pathian a pennak tlung ding ah hin Pathian duhning tein Pathian he DNA i khat hna u sih. A pathumnak ah cun Pathian DNA kan khat cang si ahcun Pathian lungput kan nei, Pathian ruahnak kan nei, kan thinlung, kan thinking, kan feeling, kan action vialte hi Bawipa duhning tein khua kan sa. Tuah save seh timi kha ka si. Ka chim zungzalmi um. Khamhnak hmuh dingah tuahsernak a herh lo nain khamhfa na si hnu ahcun tuahsernak a herh tuk. Tuahsernak ngeih lomi khamhfa ka si timi cu mihrokhrawl, pongpalo, lihchim na ka kha si. E mah ruangah a pathumnak ah cun vawlei cite, vawlei ceunak na ngeih a si ahcun Pathian pennak kha a tlung ko timi te kha chim ka duhmi a si. E a palinak ah cun vawlei ceunak, vawlei cite na si. Hmau mai dau lu khawh. Hmau na. A mui. Ma cu dakaw a mui mi kha a nak tiin chim ka roi cu. Asa ko siama Eli mang he zan ah khan Lan cu kan cheuh i ma cu cu a mui rero cang i ei Eli a nak tuk cang kan tlung cang lai. Ka ti oh ka u a si a mui tuk cang kan tlung lai ti ka si. A muihnak kan rampi hi nangmah hi ceunak na si si ahcun Pathian pennak a tlung ko lai. Mu a thumi le a manmi hi vawlei ah hin nangmah hi cite bantuk tein thut lo ding in na tuahser si ahcun Pathian pennak a tlung ko lai. A palinak ah cun Pathian pennak tlung ding ah cun kan tuah pengmi kha si ko. Mission kan tuah lai. Evangelism kan tuah lai. Korea ka va phan i Presbyterian pakhat nu nih a ka timi cu sayama sayama တို့ရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံမှာအ Bacon Baptist he mission cu nan tuah nain evangelism nan tuah lo tiah a ka ti. Aw, a si maw? Kan tuah ko ee. Tuah lomi cu kan um lo. Okay. A tuahmi cu kan tuah ko, a tuah lomi kan tam tiah chim maw na duh tiah ka ti. Aw, a si. Minung pakhat cio nih hin pakhat cio thawngṭha chim hi evangelism ti si. Mission timi cu khi a hmunpi pakhat ah khan zum lomi vialte kha thawngṭha va chim kha si. Evangelism timi cu pakhat le ဗမာလိုပြောမယ်နော်။တယောက်ကတယောက်ချင်းစီကိုဧဝံဂေလိပြောတာကို evangelism လို့ခေါ်တယ်။ Evangelism ဆိုတာကသွားတဲ့နေရာတိုင်းမှာပြောလို့ရတယ်။သူက mobile လိုပဲ။သွားတဲ့နေရာတိုင်းမှာ evangelism ကျမတို့ဧဝံဂေလိပြောရင်အဲ့ဒါဧဝံဂေလိလုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ်။ mission လုပ်တယ်ဆိုတာကတနေရာကို target ထားပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာမှာ missionary တယောက်ကိုချပြီးတော့နှစ်နဲ့ချီပြီးတော့လုပ်တာကို mission လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ်။မခခနေကိနေကလဲမီဆိုအာ evangelism မို့ evangelist ကိမဇုံဟိ pastor ဇုံကစီ မစုခဝင်းမူကေ lecturer ဇုံကစီမစုခဝင်း evangelist ဇုံကစီ missionary တူစုကစလဝဲကတိဟေဇုံမန်ကစားချုံအဟင်ဝေစာအမြဲတမ်းပါတယ်အတူဆောင်ကဟဲနောင်မဟိဝေစာပေးမယ်ကတိ Bible Society นี่ဝေစာအန်ချွတ်တော့ MBC นี่ဝေစာအန်ချွတ်ဥအောင်တညွတ်တဲ့นี่ဝေစာအန်ချွတ်ကစားချုံအဟင်ကန်စားချုံအဟင်ကန်ထက်ပင်လာနူနာဖြေကန်စောတေကတန်ကပိတ်ပါမခတဲ့ကကန်ပက်လာနပင်နာကလုံစံကိုစေကန်တီယစံတူဘခဟောမဟိပီဟိကန်တာလိုက်ကိုအမဒုတဲ့အလုံးလိုက်တဲ့မရွတ်လိုက်ချေအလုံးလိုက်လောမတာဆဆောအတာရအဒီယခန်အထရခအစဟွေတဲ့လိုက်အေမရောငါသူကုမ်ချုံငါကန်တာ January နှစ်ဆောင်ထုလည်းနိခတ်ချွတ်တဲ့ကပြန်လည်ပြီးတော့တုံးသက်ခြင်းခါအုံးတယ်လိုက်ချတကယ်လို့တလားတကယ်နိုင်ငံတော်တည်ထောင်နိုင်သလားတိမိကမ evangelist zoom tu view te hi evangelist si u se tangka kan pek pa in thongtha kan chim lai kan chim thiam lo hmata visa le pe lai me ma chu khawin bas ka keima kan um lio ah hi visa te ka pe cun အင်းနေဆရာမကျမသမီးကဖျားလို့ဆေးရုံတက်နေတာပိုက်ဆံလည်းမရှိဘူးဝတ်စရာလုံညီလည်းမရှိဘူးအန်တီယာဟင်နီကပက်ပါအင်ထောင်းထားကချင်းစွန်စာဝီစာလေးပေးလိုက်တယ် Zoom tu vialte nih he a palinak tuah ding cu evangelist kan si lawngah hin Pathian pennak cu kan sinah a ra lai. Ka bia ka donghter cang lai. Nai cheu si cang. Laitlang ah cun nazi pathum in chim ko siama kan duh ko ti an ti. Asinain hika ah cun pathum ka chim ahcun a hnu ah nan ka fial ti lai lo. E mah ruangah atu ka ngol cang lai. Na pennak tlung ko seh timi kha a pakhatnak ah na thinlung chungah tlung ko seh. Nangmah na thinlung chungah a tlun hnu ah na innchungkhar ah tlung ko seh. Na innchungkhar ah a tlun hnu ah kan Khrihfabu ah tlung seh, kan Khrihfabu in vawlei cungah hin Bawipa pennak a tlung tlun ding in Bawipa duhnak tuah khomi vialte si hna u sih timi te kha bia donghnak ah chim ka duhmi a si. Kan dihlak cungah kan Pathian nih a thar in thluachuah rak kan pekpiak ko seh. Amen.